nochi, bon nochi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta directamente for di Stadion Antonio Trinidad pa bai trece bo otro partido di eh, ultimo cinco partidonan que keda ah, pa hunga di e campeonato. Awe ta Vespo ta bai topa e equipo di Estrellas. Wega cu ta programa pa cuminsa shetor, pero debi na algun circunstancianan que presenta, e wega ta bai cuminsa mitar di ocho. Ta tin momento cu riba trafico caminda pa Rincon, den trafico ta tin un accidente cu a pone cu mayoria refri cu hungadornan, uniform cu tur a keda pega den trafico. Bos di Boneiru tambe a keda pega den trafico, narador a keda pega den trafico, tur hende a keda pega den trafico y esey a pone cu e wega ta programa pa cuminsa mitar di ocho. Ke mea no bay un caminda, esunnan cu ta na casa eynan sinta rusta trankil asina aki, mitar di ocho e wega ta programa pa cuminsa. E ekiponan ya nan ta warm up riba tereno, lista di hungador tur cos ta cla, ke men refrinan tambe ta ok, ke men mitar di ocho en punto nos ta ranca sali. Nos ta bay un break y djis nos ta back. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Ultimo modelonan di e famoso marca Kia, manera Kia Sonet, Kia Seltos y e SUV di momento, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelo di e famoso pick-up Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X caba? Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofrece servicio pa lease auto. Sicilia Leasing. Pa un auto confiabel y di calidad excelente, drop in na Calle Industria shete of tuma contacto cu Sicilia Motors na telefon 717 5505 of via WhatsApp na 777 5505. Sicilia Motors. No soñ'é, cor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Ultimo modelonan di e famoso marca Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e SUV di momento, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelo di e famoso pick-up Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X caba? Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofrece servicio pa lease auto. Sicilia Leasing. Pa un auto confiabel y di calidad excelente, drop in na Calle Industria shete of tuma contacto cu Sicilia Motors na telefon 717 5505 of via WhatsApp na 777 5505. Sicilia Motors. No soñ'é, cor'é! Ora ku bo ke, unda ku bo ke. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Ora ku bo ke, unda ku bo ke. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Mi ta lor un be, mi ta lor un be. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Mi ta lor un be, mi ta lor un be. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Para ketu. Hoy di dia ku m'a konosé bo. Baby, ta asina un guy kompleto. Nos amor ta real, ta bo love m'a feel. Mi ta gusta bo smile, baby. Ami ku bo vibes. Kere mi ta gusta bo smile, baby. Ta on my mind. Ora ku bo ke, unda ku bo ke. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Ora ku bo ke, unda ku bo ke. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Mi ta lor un be, mi ta lor un be. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Mi ta lor un be, mi ta lor un be. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Nos a kuro, tantu wowo riba nos. Entra mundo kontra nos, no ta purba stroba kos. Sabi ku bo right to die, baby, huntu nos ta shine. That you always on my mind. Mi ta gusta bo smile, baby. Ami ku bo vibes. Kere mi ta gusta bo smile, baby. Ta on my mind. Ora ku bo ke, unda ku bo ke. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Ora ku bo ke, unda ku bo ke. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Mi ta lor un be, mi ta lor un be. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Mi ta lor un be, mi ta lor un be. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Teddy did that. Mi no a drumi, bo kier ta ku mi. Si bo ta kla, mi ta para akinan. Mi no a drumi, bo kier ta ku mi. Si bo ta kla, mi ta para akinan. Mi ta para akinan. Dushi tene mi man. Baby, no laga. Mi gusta bo style, manera ku bo ta flow. Bo ta mi inspirashon. Pa bo mi a skibi e kanshon. Bo por ta leu aya, pero den mi kurason. Anochi nos por sali, ami ku bo por chill. Mi ke subi road ku bo anke bo ta ku nel. Nan a yega di bisa mi ku amor por ta cruel. Pero ku bo mi ke un anochi di sunchi. Baby, ban ku mi. Mi si ta kla, mi ta warda bo kinan. Mi no a drumi, bo kier ta ku mi. Si bo ta kla, mi ta para akinan. Mi no a drumi, bo kier ta ku mi. Si bo ta kla, mi ta para akinan. Oh, ta al mi, mi sa ku bo ta feel, yeah. Ta al mi. Yo café, qué caliente. Baby, ki bo ta hasiendo? Esaki ta e momento. Manera bo ke, bo ta hañ'é. Mi kurpa mester di bo, masha ora mi ta warda bo. Mi pasenshi ta kabando, no na bo ta na kamin'é mi kas. Mi ta home alone, baby come right now. Yega un bes, chilling Netflix, please baby yega right now. Mi ke tende un excusa mas. Ay baby, bo tin djis lora mi kas. Mi ke drecha bo mood, saka bo juice, nos dos por bira un. Tu na be meinta, tardi, anochi, mi ke na be rock tambe smooth. Mi ke wak bo den bo lingerie, dal bo baile sexy please. Hunta lip nan ku lipstick, nasty, nasty. Esun ku mi ke please no fight it. Bo sa mi ta tuma mi tempu pa mi show bo i na bo true love. Yega bo tin ku yega baby mi ta home alone. Mi ta home alone. Baby come right now. Yega un bes chill i Netflix. Please baby yega right now. Mi ke tende un excusa mas. Ay baby bo tin djis lora mi cas. Baby ki bo ta haciendo esaki t'e momento. Manera bo ke bo ta hañ'e. Mi curpa ti mester di abo masha ora ta warda bo. Pasenshi ta cabando na unda bo ta na camino mi cas. Mi ta home alone. Baby come right now. Yega un bes, chill i Netflix. Please baby yega right now. Mi n'ke tende un excusa mas. Ay baby bo tin djis lora mi cas. Mi ke drecha bo mood, saca bo juice, nos dos por bira. Duna pe meinta, tardi, anochi mi ke na be rough tambe smooth. Mi ke wak bo den bo lingerie, dal bo baile sexy please. Hunte lipnan ku lipstick, nasty, nasty. Nan gusta style ku nos ta move, style ku nos ta kore. Oh, oh. Nan gusta style ku nos ta move, style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benda. Si opson bin mi no por skonde, wak si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. Nan gusta style ku nos ta move, style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benda. Si opson bin mi no por skonde, wak si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. Awor ku p'e sai ku mi ke enkontra ku ta hala mi fi problema pa mi ta sera. Tin kualke bife mes ta bate sa dje taktika. Tu anga lushi asina ami loke korona. Ku Santa Cana mi por focus riba un yu muhé. Kita tur kofo di mi tempu pa mi ta kuné. Un love di tata fu chikitu na mi lens paden. E sa bon bon ku tur mi love mi tin pa ofresé. Mi sepe kon nan keda kana ainda mi ta ku bo mama. I nunke no ni pensi bai laga mi. No worry kiko hende papia keda kere den bo tata. No laga e airu shushu na estroba mi. Ta mi ku fungi ku jaja, buchi flavor den aga. Ta asina ki nos tur ta move den Europa. Nos tur koriendo trae plaka hasta ultima kopa. No gasta un boka i sera pasobra e kos e bai fo'i moda. Nan gusta style ku nos ta move, style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benda. Si opson bin mi no por skonde, wak si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. Nan gusta style ku nos ta move, style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benda. Si opson bin mi no por skonde, wak si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. Por ta mi ta mi tin e desishon malu tuma den bida. Tin be hasi al kontrario di loke ku mama bisa. Kai en bia pero malanta for dje fout den mi a siña. Ke tu bai a mi ta vur pasobra mi no klara ainda. Ey, Malaga nan a siña luz so aki nan ke wak mi bria. Ey, Pero e nivel ta keda subi mane prijs di sigaria. Nos style ku nos ta move, style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benta. Si opson bin mi no por skonde, wak si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. Nan gusta style ku nos ta move, style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benta. Si opson bin mi no por skonde, wak si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. RCC tin 430 na mi chest benta. Buscando wak si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. RCC for life. Hey, ta tur ka mi tene kan di. Sí, wa mi tambe. E kan ke hopi krou. Ey, sí, no Bang baile be. Boa idea, boa idea. Boa idea. Pero botando aquí va en danger, No. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Ultimo modelonan di e famoso marca Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e SUV di momento, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelo di e famoso pickup Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Cecilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Cecilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cecilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Cecilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Ok, nos ta ahí, back aki den Stadion Antonio Trinidad. Tur kos ta kla pa nos bai prome parti, nos bai pa e parti di himno. Ok, nos ta ahí, nos ta ahí. Uh, nos acaba escucha parte di himno. E dos equiponan ta riba tereno caba. Vespo contra Estrella. Y esaki ta Bos di Boneiru. Cu ta trece bo e narracion cu ta sona te den bo curason. Awe equipo di Estrella ta sali cu Grego den gol. Nan tin Leon, Derek uh, Santiago, Nino Zuniga y Sterling den parti defensivo. Den parti di mediocampo nan tin un jugador cu ta um, Gerson, um, Henry Wanga, Jan Silberi y tambe Daniel. Anto den parti ofensivo nan tin e hungador cu ta um, Check y Martin Teodola. Vespo ta bay sali awe den gol cu Marnix Sicilia. Nan tin um, Rashid, nan tin Leo, uh, Dembele, Janino, anto ku Saintje den parti defensivo, nan ta den parti ofensivo nan tin um, e hungador ku ta Alci Junior, Chando, Nan tin Clara tambe. I nos ta mira Gio i tambe Redolf ta e hungadornan ku nan ta kuminsá kuné den e parti ofensivo. Estrella ta bisti tur na hel, manera nos kustumá ku raya blou den nan uniform. Nan ta bai manda direkshon sùit i ekipo di Vespo ta bai manda direkshon nort. Nan tin nan uniform tradishonal, kòrá ku blanku, kamiseta ke raya kòrá, raya blanku den dje. Wardando pa nos bai kuminsá ke promé parti di e partido awe. Ekipo di Estrella manera nos bisa bo ta manda direkshon sùit. Esun di West bo ta bai manda direkshon nort. E referee principal awe ta DJ Ash. Ta e referee principal awe asisti na linea nos a mira e un e Casey Coffey y tambe um, Arnold. Arnold Wilsu. Arbitro ta check, Loshi ta check, tur kos ta ok. I nos ta kla. I nos ta kla, wardando e pitazo dje arbitro pa asina bo a bai haya e narashon ku ta sona te den bo kurason. Pitazo y e bala cuminsa lora riba yerba artificial aki den stadion Antonio Trinidad den e territorio defende pa ekipo di Estrella. Den e parti defensivo e ekipo di Estrella ta tocando Leon mei mei tereno pa Zuniga cu ta dale abri e bala riba e banda robes. E bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Vespo cu Rashid Trinidad ta bay saca mesora e ta hañando Alci. Alci den atake ta lastra e bala pa Chande tiro ta bini den man dje portero cu ta Grego. Di Estrella cu ta pere bala duro den tereno dje ekipo di Vespo. Ora cu Dembele um, Casper ta rechasa e bala tambe saca na banda e ta bira saque di banda. Saque di banda pa ekipo di Estrellas. Bala back den tereno cerca Sterling, tocando mas pa tras. E ta bebe mei tereno pa Young cu ta dale dilanti. Domina akinan, drentando Martin Teodora, buscando E hungador ku ta purba na sali ku e bala pero Vespo ta gana e bala fácil fe nan den nan poder. E bala rechasá dilanti. Ora ku Felix no ta yega. E bala dominá akinan pa e hungador ku ta Gerson. Ta sali na banda na fabor di Vespo. Sake di banda pa ekipo di Estrellas. E partido ta empatá na sero. Nos ta hungando mas o menos kasi dos minuut. Bala bek den tereno serka Gerson. E ta purba na bai. Ora ku Yanga ta purba na hinkapia. Ma e bala toká pa Derrick Santiago den parti defensivo. Kita akinan pa Rudolf atakando ekipo di Vespo. Rudolf ta bai tira. Swak swak den man dje portero. Ku ta Grego. Otro saque di banda ku ta na fabor di Vespo. Sencha saque bala. E parti defensivo. Bala cambia completamente. Ta bin pa Rashid Trinidad tocando cu Alci Junior cu no por domina. Pero Alci ta bay den ataque toch. E ta logra yega e bala. E ta bay cruza. Portero Grego ta sali un bia mas. E tin e bala den su poder. Ta entreg'el na Nino Zuniga. Ku ta dal e bala duru riba e banda drechi, e bala ta bounce ali na banda. na fabor di ekipo di Vespo, 0 pa Vespo, 0 pa Estrella. Bala ta serka Chando. Chando, Casper ta perde bala ku Martin Teodora ta bai buska Champanchay ku ta den Damascus ta kore den posishon adelantá e kase kas ta bon traha. Marnix ke bala ta entreg'é na Rashid mei mei tereno pa Jandino ta kita Wanga fo'i su kurpa e ta toke dilanti buskando Alci Junior Alci bek pa Jandino tokando mei mei pa Chando Chando ta dominá e ta entreg'é bek na Jandino ku ta haña Casper den sirkulo sentral pase ta muchu duru e ta bai laga Casper pero drentando einan Sencha ta entregá e bala na Yanga atakando Vespo e pase kòrtiku kita akinan pa Zuniga. E ta buskando Wanga, no por dominá. E bala ta resultá serka Chando. Chando di Vespo, tokando, buskando Yanga. Yanga ta avansá. E ta tin kende buraku bon pa Jandino ku ta den arma. E ta tira den man dje portero. Mesora Grego ta pere bala duru den tereno di Vespo buskando Damascus. Damascus kinan buskando e bala. Ta kai serka e hungador Damascus mes ta buta e bala abou kompletamente. E tiro di Young ta bini na banda. Tiro liber. A saque di gol na favor di equipo di Vespo. Saque di gol pa Vespo en partido de empatá na zero. Nos ta yegando 5 minuut. Bala ta ki ta ta kai dominá kinan pa Casper. Ta bus de dilanti inkando pia ta Sterling ta saque bala na banda saque di banda bala kobra mesora kinan Chando ta dominá. Chando ta purba na bai laga Sterling, Sterling ta kita e bala fácil for di dje, ta entreg'é na Young, Young back pa Sterling, Sterling ta pèrdè e bala kinan ku Chando ku ta tira di distansha den man dje portero Grego ku tin e bala duru tene den su poder. E ta sak'el e mesora pa e hungador ku ta Leon. Wanga ta bringando e bala kinan, Gerson ta gana e bala, e ta entreg'el na Wanga, pero Wanga por domina, atakando Vespo ku Giovanni, e ta entreg'el na Ridolf. Ridolf patras pa Jandino, Jandino Frans cambiando e bala, e pase ta lora, lora, lora sali na linea final, saque di gol. Saque di gol. Cerro pa Estrella, Cerro pa Vespo. Tur e dos ekiponan ke a klasifiká a kaba pa e buelta di seis. E men e wega no ta nifiká yin dos no por bai kaba na promé lugar riba e tabla di posishon. Kier men di e ta bai un wega gewoon trankil di kaminda e hungadornan tin bai wak pa nan no haya karchi vooral esunnan ku tin dos karchi el. Pasobra nos komprendé ke karchi elnan nos komprendé ke karchi elnan ta wòrdu eliminá si bo drenta buèlta di seis, pero si bo haña un di tres karchi el si e ta bira kòrá bo tin ku sinta bo wega normal afó. Atakando Vespo un bia mas. Tiro di skina na fabor di ekipo di Vespo. Esaki ta bira e promé tiro di skina di e partido. Nan ta lag'é, nos wak kua ta e hungador ku ta bai Kobre tiro di skina aki ta pasa nos Chando Piar. Chando Piar. E ta cruza e bala alto den area. Cabezazo kita bon di parti Young. E ta cai cerca e hungador Saintje. Saintje tocando mas patras pa Rashid Trinidad. Hincando e bala den buraco e ta haña Giovanni Yanga. Giovanni ta perde bala kinan Wanga. Dos hungador ta dal den otro. Ora ku Estrella ta purba na gana e bala. Ridolf ku un tiro! Riba e lata horizontal. Zuniga tin e bala den su poder. E ta dale dilanti, domina pa Jan Silveri. Jan ta perde bala, atacando Vespo cu Chando. Rudolf back pa Chando den area grandi. Chando rechazo ta bin di parti di Derek Santiago. Saque di banda na favor di equipo di Vespo. Cu ta esun cu ta botando presion riba Estrella na e momentonan aki. Back den tereno, Clara. E bala ta bolbe sali na banda na fabor di Vespo. Clara ta sakele rapidamente buscando Giovanni. E bala ta bounce den area grandi yega den man dje portero Grego di Estrella. Ta laga e bala pa Zuniga. Zuniga ta avansa. Zuniga ta dale duru dilanti buscando Damascus cu ta domina den circulo central. E ta entrega e bala. Wanga ta core dal den Damascus. Arbitro ta pita camina de dos hungadornan di Estrella ta dal contra otro. Of e arbitro lo a mira loke cu nos no a mira. E decision di arbitro ta conta. Tras e bala ta Zuniga. Di parti di Estrella, Zuniga. Zuniga ta dale bala te den área grandi. Cabezazo kinan di jugador ku ta Yanga. Damasco ta pute bala boy, ta drecha. E ta pone pa Yang ku tiro. E ta dale den curva di Casper. Bala ta bounce. Bounce. Daniel ta buscando e bala. E bala ta dal sali na banda na favor di Estrellas. Yang ta dominá riba e banda drechi, tokando kòrtiku ku Martin. Yang purbando na bai, e kinan Wanga ta purba na tira, e ta span e bala na liña, e bala ta lora, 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 lora. E bala ta lora sali na banda. Saki di banda pa Vespo. E bala saca largo dilanti, Zuniga ta purba na kop, pero Derek ta yega, e ta saca e bala, no, e ta keda den tereno, Zuniga ta reminte mande den laira. Chando ta bai purba na dom, e bala ta bounce, e ta purba na domina, Chando ta keda ke bala, tocando patras akinan pa Trinidad, ku ta bai mesora pa su portero ku ta Marnix. Abriendo riba e banda robes, e ta haña Seintje. Seintje ta avansando. Seintje ta subiendo. Seintje ta kap, e ta warda. Meimei tereno pa Casper. Casper ta sigui avansá den tereno di Estrella. Pase largu dilanti kita akinan pa e hungador ku ta Leon. Atakando Vespa un tiru den man dje portero Greg un bia mas di parti di e hungador ku ta Alci Junior. Sterling ta sali pa Estrella. Riba e banda derecha ta perde bala. E ta kai serka Giovanni di taconcito. Nan e bala ta resulta serka Jan. E ta korta entregando e bala bek serka pa Sterling ku ta dale dilanti. Cabezazo di Sanchez. Daniel ta coriendo. Aki nan a bota haña Yanga. Leonard Yanga ta yega. Arbitro ta pita. Laga nos wak kiko ta bai duna. Tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. E tiro liber cobrá, Chando ta ricibi den parti medio campo, e ta entreg'el na Jandino Frans, back pa Chando, Chando di sacar a ta busca Giovanni, meimei dos hungador den area, rechazo ta bini, bala cu ta yega cerca Leon cu ta saca e bala na banda na favor di ekipo di Vespo. Vespo tin cero. Estrella tambe tin cero, nos ta hungando dies minuut buscando diesun minuut di e prome tempo. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Publico te ahí, awe, publico te ahí. Rashid Trinidad ta bai cobra e saque di man. E ta haciele den area grandi. Cabeza pa Zuniga. Mata con pecho di Clara. Rechazo di Daniel ta bini. E bala ta bounce sali na banda e ta bira na favor di ekipo di Vespo. Saludo pa Edsel Mercera. Edsel Mercera. Semper bai claba dilanti su television. Tambe pa Giovanni Salzbacher. E saludo ta bini di parti Ricky. Ricky Engelaar ta manda saludo pa Edsel Mercera atacando Vespo. E hungador ke bala. E ta purba un tiro. No, e pase ta kai cerca Alci Junior den area grandi. Alci, meimei dos hungador, pero kina hincando pia ta Leon ta gana e bala. E ta purba na bai laga Casper, pero e bala ta no ta sinta bon riba su pia. E bala saca rapidamente. Alci ta pone bala pa Casper. Rechazo ta bini Wanga, pero e bala ta cai cerca. Un ado Jandino con tiro. Cu ta bai bira tiro di esquina na favor di equipo di Vespo. Tiro di esquina pa lugar, na lugar di pa Vespo. Bala cruzá. Grego tin e bala. Bala lastra bou pa Leon. Riba e banda robes. Estrella ta sali. Nan ta buscando Gerson. Gerson, cabezazo di Trinidad. Gerson ta keda ke bala. E su toque bon butá pa Wanga. Wanga ta bai di atake. Wanga riba e banda robes. E ta kap keda ta sali bon for di Casper. E cruce! No tin nada. Ora ke bala ta yega cerca Chando. E bala rechasá. Alci Junior. Pa Yanga. Yanga ta kita bai laga Leon. E ta sigui avansa riba e banda drechi. Yanga, esaki ta Giovanni Yanga. Yanga, Yanga ta nketu bai te ku su kurpa. Arbitro no ta fluit, no tin nada. Yang ta domina bunita den parti medio campo. E ta sali bon for di Casper, bringando e bala ku Alce Junior. E ta keda ke bala. E pase ta bon buta pa Damascus. Damascus ta domina, buscando Daniel. Daniel ta riba e banda drecha, e tin ku krusa pa ekipo di Estrella. E ta toka e bala pero kita akinan pa Chando. E ta entregando rapidamente na Jandino. Jandino ta toka awor ku Giovanni. Giovanni ta buskando kompañé. E ta avansá, kòrtiku, chikitu, e tin ku laga e bala bai. E ta kambi'é riba e banda drecha, e ta haña Sencho. Sencho ta pone e bala riba su pia robes, no, su pia drechi. E ta tira bou den man dje portero Grego. Oportunidat, Rudolf ta drenta. Arbitro ta pita na fabor dje portero. Empatá na sero. Árbitro ta check ku tur kos ta ok ke e, e portero, pasobra Rudolf a drenta, la drenta un poko peligroso riba e portero. E bala adilanti, dominá pa Daniel. E pase no ta bon di Daniel, atacando Vespa un bia mas, kuchando ku un tiro na banda. Un saludo pa Sigreal. Sigreal ta yega papia ta lubida ku tin Mike banda di nos. E portero bai na suela, mi ta kere sla kela un ratu pasai. Uh, poco a poco el a kere ku ta un kos suave, pero e ta mustra tòg un poko. Ja, e portero di Estrella ta lesioná na e momentonan aki. E partido ta empatá na sero, sungando 15 minuut di e prome tempu. Ku Vespo ku ta e ekipo ku ta atakando mas riba ekipo di Estrella. Kisas Estrella djis ki ratu ta prepará algun kambio tambe. Awe Estrella opta pa praktikamente usa mas tantu e banki, nan banki, kere mirando ku ya nan ta den e buelta di seis, anto nan ta purba na Of nan ta nan a skohe pa kuida algun par un algun dje hungadornan pa lishon ku tur e partinan ei. Buelta di seis ta bai bira e hopi interesante shonnan. Buelta di seis ta bai bira bastante interesante dikon mi ta bisa boso pasobra Mirando kon henter e kampionato a drai e aña aki, for di kuminsamentu di e promé simannan di e weganan di kampionato ya bo por ta tin un bista kaba ki wak tabata ta sigur sinku ekiponan ku lo a klasifiká pa buelta seis. Mientras e partido ta kontinuá, Jan lantando e bala poniendo e pa Daniel. Daniel ta bai den atake, Sencho ta kore yega drempan, Dan Sencho ta keda ku e bala. Sancho ta abri bai riba e banda robes, su pase kinan kabesa pa Sterling, buskando Young, Casper ta gana e bala, bandera bai laira. Tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Atrás pa Leonard Yanga, e ta entregué na Jandino Sanchez, Sanchez su pase ta bai laga Jandino, e ta kai serka Gerson, Gerson ta bai dilanti, Gerson ta purba na bai laga Yanga, e ta krusa lastra bou dominá pa Jandino, Jandino tin Alci Junior den su banda, pero e ta opta pa bai pa Ridolf, Ridolf ta bira bai, e ta toke kòrtiku ku Chando, I akinan bo ta mira e hungador Derek ta slice kita e bala e ta resulta seca Clara di Vespo cu ta cruza na rand di area grandi, rechazo di Leon, cabezazo di Derek, cabezazo tambe di Jan poniendo e bala bou ta Wanga, Wanga ta perde e bala cuchando, mi ta kere mester busa un cambio pa Wanga aki, e ta off off awe, e bala ta cerca e hungadornan di Vespo. E cruce ta bin den area, rechazo di Sterling, tiro di skina na favor di ekipo di Vespo. Di kere DT mester kuminsá pone hasi algu den su medio kampo. Paso hopi bala ta wòrdu pèrdí den e parti medio kampo. Oswa. Pero ya, mi ta kere ku si Real Bernet ta manda tres hungadó bai kalentá aki. Pasobra loke ke ta mirando ta sosodé riba tereno, e ta opta pa hasi kambionan trempan. Hungador di Estrella sinta abou ta e hungador Daniel. Daniel nan ta pidi Cruz Cora pa subi riba tereno. Ese hungador Daniel, bueno nos a mira e ta lastra, e ta purba na wak e mes por Nan ta bay atende ku e hungador Daniel. Manera nos a bisao, si, manera campeonato a cuminsa den e prome simannan di e campeonato, ya bo por a mira e teamnan ku a demostra ku nan lo yega kaya seis. Anto despues di djeinan, hopi dje partidonan ku bo mira e hungador, e teamnan ku bo por bai midi awor aki den kaya seis kon e teamnan lo ta den kaya seis. Manera un ekipo di Estrellas mes el a haña su goleadanan durante kampeonato pero si nan tuma e kos aki na serio den kaya seis nan ta bira un ekipo tòg ku por sorprendé. Di otro un banda bo tin un Vespo tambe ku nos a komprendé tambe ta tambe a perde par di weganan durante e campeonato bo ta bisa tog cu bo ta kere cu nan no tei pero bon sa cos por pasa den caya seis. Mesora bo tin e tres teamnan cu ta mas consistente durante di e campeonato ta Real Rincon, Flamingo y tambe Vitesse. Clara ta cruza bou den la area, e bala ta sali, ta dal den pal y gol bin afo. Sterling para mira kere cu ta afo e bala ta bay. Gerson ta saca e bala afo, ta dicon ta saca e bala afo. Saca di banda pa Vespo. Aki nan Duanga ta drenta, e bala pia alto di parti di hungador di Vespo. Ta bira tiro liber. Tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas empatá na sero. Nos ta mira Larry Melan ta prepará pa bai drenta. Esaki ta sigur na lugá di Wanga. E ta bai drenta. Na lugá Daniel, Daniel. Si el a keda lekshoná, ta kere ken ta bin bèk den wega. Gerson riba e banda drechi. Aki nan Trinidad ta drenta. E ta kòp den kabes di Gerson. Gerson ta tene su kabes. Árbitro no ta. Awor ta ken a kòp otro. Trinidad. Arsen ta kla. Aki nan tin un kambio. Milan ta drenta na lugá di Daniel ku a sali for dje partido. El a sali lekshoná for di e partido y Larry Melan ta drenta. E partido ta continua ora cu Clara buscando Ridolf. Ridolf ta kita busca moda di bai laga Zuniga. Zuniga mei mei tereno. Fra, uh, Yanga ta ricibi. Aki nan bo ta mira. E bala ta kai bon saca Ridolf. Ridolf ta purba saca portero. Portero. Ketu bai Ridolf ta entregele na Chando. Ta tira bala bala bala. E bala, e bala, e bala ta den gol! Giovanni Yanga ta score pa Vespo. E portero tra ku Ridolf. Ridolf a keda bringa e bala, e portero a keda tra ku Ridolf. E bala ta resultar serka Yanga, Yanga ta kana drenta i hinka e bala den gol. E DT no ta masha contento cu Rudolf. Pero el a bira contento cu Giovanni Yang así. E bala ta sigui drei. Ta cerca Yang Silveri. Ta entregele na Sterling. Sterling ta yando Derek Santiago. Derek cambiando e wor. Aki nan. Pa e jugador Derek ku ta rechasá, e ta kai serka Chando, mesora pa Clara. Clara ta purba na bai laga e hungador, ya si ora ku tiro liber. Tiro liber pa ekipo di Vespo. Ora Zuniga drenta un poko fuerte serka e hungador ku ta Hungador ta drenta fuerte serka hungador ku tabata Clara. Un cambio riba terreno di parte di equipo di Estrellas. Juan a bin un tiki na el bon riba banda volante un tiki na banda de Robes. Clara, ku su pia Robes, barrera di 1, 2, 3, 4, amo forma pa Estrellas, ku ta perdi 1-0. Clara ta tira den barera. Bala ku ta kai serka Jandino ta tira. Rechaso e bala ta lora sali na banda na fabor di ekipo di Vespo. Chando ta domina den parti medio campo pa Vespo tocando ku Rashid Trinidad den parti defensa. Rashid ta avansa. Rashid ta tira den man di Grego, portero di Estrella. Zuniga ta tuma e bala. E ta filtr'é pa Sterling. Sterling ta bien na liña. Airo Sterling mas na banda y nan ta Gerson ta sigui core. Awor cu ta bay ariba e banda drechi tocando e bala dilanti poniendo e hungador Martin Teodora na careda. Y e bala de la aki cu arbitro ta indica saque di banda na favor di equipo di Estrellas. Un saludo pa Ryan Martin. Sa ke pasa Ryan weer? Saque di banda. Domina. Pa Martin ta kai seca Sterling. Sterling ta purba na cruza den man dje portero Marnix. Marnix. E ta lastra e bala pa Jandino den parti medio campo. Jandino abriendo e bala riba e banda robes. Bon pa kinan pa Alci Junior. Rudolf di taconcito pa Alci. E bala filtra poniendo Clara na careda riba e banda drechi. Clara ta drenta e area. Clara ta kap. Clara ta bira. Clara su pase kita kinan pa Yang. Wanga. Wanga ku Yang, Wanga, Wanga pa Yang, Yang ta kap, Yang ta bai kambia bala buskando Martin Teodora na kareda koriendo Seinche koriendo Martin, koriendo Seinche, Seinche ta remente mandele pafó, arbitro ta pita tiro liber na fabor di ekipo di ekipo di Vespo ku ta gana unu sero. 25 minuut nos ta hungando, 25 minuut nos ta hungando. Vespo uno. Estrellas cero. Un saludo pa Reina. Primita Reina, allá den barrio di Noord Salinas. Un di nos oyentenan, televidentenan, semper klabá pa sigui tur partido di futbòl. Andorra ku nos ta ei pa nara, niun no ta drumi no. Pase ta dal koriendo Damascus. Damascus ta gana e bala prome ku Yanga. Damascus ke tu bai ke bala. Damascus ta trahando ke bala. E ta entreg'el na e hungador Leon ku no por domina. Clara ta gana e bala. E ta kap lora ta haña Giovanni. Giovanni ta entreg'e kòrtiku pa Ridolf. Toka no bèk ku Yanga. Ridolf ta gana e bala. E tin ku laga e bala bai. Muchu duru di punta di pia pa e hungador Alci Junior. Bala ta yega serka e portero Grego ku ta pere duru den tereno di Vespo. Bala ku ta bons, Martin ta koriendo, Martin ta den posishon adelantá. Kambio. Wanga ta bai sali for dje partido awor aki si. No, nan ta bai saka e hungador Gerson. Ta sali. Esta ta sali. Kevinson ta drenta. Kevinson Sicilia. Mientras tin un jugador di Estrella na suela, nan ta pidi pa atendé otro jugador lesioná di Estrella. Otro jugador di Estrella tambe word lesioná. E partido ta 1-0 pa Vespo. Nos ta hungando, nos ta hungando. Despues que un rato pasá e cabeznan di tanto DJ como Gerson a dal den otro. Gerson hay un cambio ahí. Kere su cabez lo keda, le haña dolor di cabez. Nan ta atendiendo ke hungador di Vespa ku awor si ta bai lanta. El a kai sinta ke Mendy ta mustra ku kos ta ok kuné. Si si, hungador di Estrella ta na suela ketu bai aki. Nos ta anda ultimo sinku weganan ka keda no. Ultimo sinku weganan ka keda pa asina termina e buelta regular di campeonato. Caba pa nos ranca ke buelta di seis tambe cu lo bay bira sumamente interesante. Sumamente interesante. Ultimo weganan cu ta bin esunnan cu ta mas interesante den e sinku weganan cu a keda ta cu bo tin ekipo di Flamingo cu tin cu topa cu Young Boys. Flamingo ta bringa pa caba na prome lugar. Bo tin Real Rincon tambe cu ta bringa pa caba na prome lugar ey tambe. Real Rincon tin ATC, nos a comprende. Tin ATC, nan ta topa ku ATC. Aya banda bo tin Independiente, tin Flami, um, Juventus. Independiente hunto ku Young Boys ta buska pa wak ku nan por drenta kaya 6. Sei nan ta bai ta nan dos ku ta bringando. Independiente tin mucho mas chance pa ta den kaya 6 ku ekipo di Young Boys. Leu leu aya bo tin un ATC tambe ku bon sa nunka por sinta den tribune klasifiká. Bon sa nunka, depende si nan gana Real. Si nan gana Real. Den pasado ATC a yega di empatá, nos a bai check es kos ei. Nos ta bai check e kos ei. ATC den pasado a yega empatá tres tres ku Real. Ora nos a tende ku ta kuenta i kuater tres, ta tres tres. Nos a kombersá ku Decho Piar mes. Decho di si tres tres e wega kaba. Te mes a hinka e tres golnan pa ATC. El a sali di Real bai ATC, anto el a empatá hinkando tres gol pa ekipo di ATC. Saque di banda pa ekipo di Estrella wega ta sigui ku Vespo gana 1-0. Larry Melan ta lope bala den laira. Sandino ta pone bala abou. Larry ta bolbe gané. E ta entreg'é meimei buscando Damascus. E ta Yang. Pase largo buta pa Wanga na rand den área. Ta tira! No pasó nada. No pasó nada. Saque di gol cobra pa Yanga. E ta entregué na Casper. Na banda pa Sencho, riba e banda robes. Su pia robes, e ta kap. E di sacar a wak. E ta bolbe bai riba e banda robes. E ta bira meimei tereno buscando Ridolf. Alci Junior ta domina meimei tres hungador. Su pase ta yega cerca Derek. Arbitro ta pita tiro liber na fabor di Vespo. Tiro liber na fabor di Vespo. Atacando Vespo cu Yanga den area grandi. Yanga ta perde bala kinan. Saliendo Yang. Yang ta bai, ta kita e hungador foi su curpa, ta entregele na Wanga. Wanga ta bai den atake. Wanga ta dale den curpa di Trinidad. E bala domina pa Damascus. Damascus ta bira cara, e ta wak tocando pa Larry. Larry ta bira, e ta buscando otro compañe, subiendo Javier Marta ka drenta e partido. Javier ta bai suela, e bala ta resulta cerca Jandino. Meimei tereno e ta haña Yanga. Esaki ta Giovanni Yanga, autor dje gol pa Ridolf. Ridolf den circulo central ta perde bala kinan cu e hungador Javier Marta. E ta entrega na Melan, Melan pa Yang. Yang ta den circulo central pa Melan. Melan ta domina den su mes territorio. E ta cana drenta, e ta bolbe drenta back su territorio caminda e ta haña Zuniga como. E defensa principal pa Derek. Derek ta cambia'le pa Sterling riba e banda drechi cu ta lastr'e un poco dilanti buscando Javier Marta cu ta entregando na Jan. Jan ta pusha e bal un tiki dilanti kinan bon pa e hungador cu ta atacando Estrella. E bala rechasa ta cay cerca Melan. Bunita ta lora bay laga nan. Melan ta keda cu e bala. E ta abri'e na liña kinan. Ke hungador cu ta Leon. Bandera bay laire casa cas ta bon traha. Martin Teodoro a baha el a un sla basta fuerte ei. Bala ta cerca Trinidad. Vespo gana 1-0. Meimei tereno pa Chando. Chando ta dale dilanti. Rudolf ta domina. Rudolf entregando na Giovanni. Giovanni yanga pa Clara. Clara pa Yanga. Meimei tereno pa Chando Piar. Chando. Chando ta haña Jandino. Jandino tocando e muchanan di Vespo. Sencha ta bay ricibi e bala. E bala ta sali na banda. Na favor di Vespo. Dilanti uno sero. Drentando fuerte. Javier Marta. Meimei tereno kinan. E tiro di Jandino. Bon será pa Jan. Jan ta domina meimei dos. Jandino ta yega kita. Atacando Estrella awor riba e banda drechi ku e hungador Leon. Ta bai den atake. Leon ta cruza dilante. Ta dale den curpa di Leonard Jan. Ta kai cerca Sanchez. Sanchez ta sali bon for di Leon. Leon ta bashele bou tiro liber. Tiro liber. Nos ta mira Derek Lugo tambe riba banki, nos ta mira Ajax riba banki. Marnix, Cilia, su pase dilanti buscando Alci ta domina cu pecho poniendo e bala abou. Alci ta toca cu Jandino su amigo. Jandino ta toca cu Trinidad cu ta e hungador. Trinidad ta dale largo dilanti pa Yanga. Yanga ta riba e banda drechi, ta lora wardando e hungadornan yega ta tokele cu Ridolf, back pa Yanga. Yanga ta buscando Clara. Clara ta perde bala cu Wanga. Wanga ta toca patras pa Kevinson. Kevinson ta bira y ta tokele kinan pa e hungador Melan cu ta haña Yang. Yang ta kita bay laga Jandino. E pase cambia riba e banda derecho kita pa Sanchez. Domina pa e hungador Alci Junior. Alci su cruce bon pa Yanga den area grandi. Yanga ta cruza cortico. Rechazo ta bin di Zuniga. E bala ta den veld. E no a sali. Clara ta kop. Kevinson ta rementá. Jandino ta bai dominá. Jandino ta buta e bala abou. E ta entregá na Rashid Trinidad. Rashid pa Chando. Chando ta arma e tiro di Chando. E bala ta dal den postre bin afó. Rechaso ta bin di Zuniga. Poniendo Damascus na kareda. Yanga ta kopa e bala. Marnix ta yega na tempo. E ta entregá e bala bèk na Leonard Yanga. Mas dilanti. Riba e banda ta ya Casper. Casper ta toca dilanti poniendo Chando na careda cu ta den posicion adelanta. Chando den posicion adelanta. E cas e cas ta bon traha. Uno zero pa Vespa nos ta hungando 36 minuut. Derek ta dale bala duro dilanti. Leon, Yanga, Yang, Yang kinan pa Wanga. Wanga ta perde bala ku Gio entregando na Clara. Drentando Kevinson, sacando bala na banda. Saque di banda pa Vespo dilanti 1-0. Rashid, no, nan ta sakele pa Jandino den parti medio campo, tocando cu Rashid Trinidad den parti defensivo, riba e banda drechi, se ta cambi'e completamente pa Casper, cu ta domina cu pecho, poniendo e bala abou. Casper ta wanta, e ta kap lora bay laga Javier, su toke dilanti kita akinan pa e hungador cu ta Yang, Yanga, Yang, ya. Y nos haña Alci. Alci Chando, no ta drentando fuerte, tiro liber. Tiro liber pa Vespo dilanti 1-0. Tiro liber ku Chando ta bai kobra. Bon, bon fanátiko tòg a bin disfrutá dje partido awe. Nos tin ku bisa. Nos tin 38 minüt. Casper pa Chando. Chando meimei pa Jandino. Jandino ta bai, ta pèrdè bala. No, Jandino ta sigui bringa, ta tira! Den kurpa di Zuniga. Javier Marta tahando, bringando e bala ku hungador ku ta Alci Junior. Dominá akinan pa Leon. Saliendo Casper ku e bala. E ta bringa e bala akinan. Nan ta tumba ya. Tiro liber pa Estrellas. Tiro liber pa equipo di Estrellas ku ta perdi 1-0. Jan ta recibi e bala. Taconcito pa Derek Santiago. Derek ta cana. E ta sigui avanza. E ta lastra e bala dilanti. Rashid ta remente. Kita akinan pa Kevinson. Tocando patras pa Zuniga. Zuniga ta domina. E ta bisa su hungadornan sali. E ta tokele pa Derek Santiago den su banda. Derek tin Sterling. Sterling ta domina. Sterling ta lastr'é dilanti buscando Javier Marta pero kita. Arbitro ta pita tiro liber ora cu Javier Marta ta tene seintje. Vespo den parti defensivo ku Leonard Yanga ta tokando ku Rashid riba e banda drechi ku ta biele mas na banda pa Clara ku ta sigui avansá. Clara kòrtiku pa Giovanni pero kitá pa Kevinson do entregando e bala na Wanga. Wanga ta pasa e bala duru pa Damascus pero e ta sigui yega te serka Marnix. E portero di Vespo tin e bala, ta dale riba e banda robes, e ta buscando Chando, ta laga e bala bounce, e ta domine. E tin hopi espacio, toke dilanti pa Alsi cu ta ranca bay riba e banda robes. Alsi ta purba na bay laga Sterling, pero e ta entrega e bala na Chando. Chando ta bin meimei tereno pa Giovanni Yanga ta harma. E ta harma e ta tira alto largo y leu. Ayo! Sake di gol. Sake di gol. E equipo di Estrella ku ta perdí 1-0. Olosha yega 40 minuut. Zuniga pa Santiago. Parti defensivo di Estrella ta tocando. Santiago ta bai dale pase largo dilanti. Domina. Kita kinan pa Casper. Cabezazo di Chando buscando Alci Junior. Alci mei mei tereno pa Yanga. Yanga tira bai arma trobe ke tiro! No pasó nada. Otro jugador de Estrella na suela. Leon awor ta na Leon awor ta na suela. Nan ta pidi atenshon. No, e ta ok. E ta bek riba pia. Sake di gol na fabor di ekipo di Estrella. E partido ta kontinuá ora ku Zuniga tin e bala. E ta entreg'é na Kevinson Cecilia riba e banda robes. Kevinson bek pa Zuniga. Zuniga ta kambi'é awor pa Sterling ku ta riba e banda drechi. El parte derecho e ta bin meimei den medio kampo ku Milan ku ta entreg'é bek na Zuniga. El matador Na liña, buscando Damascus. Damascus ta keda cune. E ta bay cambi'é. Drentando, rechasando e bala ta Saintje. E bala ta cay cerca Castro, pero e no por domina. Awor ta Young tin e. Ta kap, due mey dos un a dos. E ta keda cu e bala. Young tin cu laga e bala bay. E ta bay laga Casper. E ta entreg'el na. Atencion! Estrella den atake! E Leonard Young a ta pasa kita. E toke ta bin pachando. E Vespo ta bai den atake ku un fase bon buta pa e Leonardo ta kore. E ta yega e bala. Sterling ta drenta. E Leonardo e bala. E ta drenta den area. E ta laga e bai patras pa Chando. Chando ta ira e ta haña Giovanni. Giovanni ta kita un. E ta entreg'el na Clara. Clara ta bai tira ku su pia robes. E portero ta saka e bala. Saque di gol. E portero, porta, porta e portero lo saca e bala fe den gol. E bala pasa e linea caba. No son como dese ahí. E portero mishi ke bala si. E portero mishi ke bala. Tiro liber pa Estrellas. Kevinson Cecilia. Tocando pa Jan Silveri. Jan back pa Cecilia. Tocando pa tras pa Zuniga. Zuniga. Hisando Carawa que taña Derek den su banda. Derek ta avansa den su mes teritorio. E ta cruza drenta tereno di Vespo. E pase dilanti buscando Sterling di cabeza. E bala ta logra sali na linea final. E ta bira saque di gol na favor di equipo di Vespo. Saque di gol pa Vespo cu ta gana 1-0. Nos ta yegando 43 mas 30. Rashid Trinidad subiendo. Riba e banda drechi tocando cu Giovanni. Giovanni pa Ridolf. Back pa Giovanni. Atacando, buscando compañía. Ta hañando Clara. No, e no ta opta pa bay pa Clara. E ta bira back. Treciendo tranquilidad e ta haña Rashid. Rashid ta buscando un compañé. E ta entreg'el e back na awor Clara ta haña e bala. Clara ta purba na bay meimei. E ta bay tira! Lastra! E portero ta haña e bala. Zuniga. Zuniga, Christian Zuniga. Dilanti pa Jan, ta domina den medio campo, 3 1 2. Ta buscando Damascus, ta haña Damascus tambe. Entregando e back na Jan. Jan ta cambié. Jan Silveri bañando Javier Marta, no ta llega e bala, saque di banda pa Vespo. Bala back den tereno, e ta cerca e hungador cu ta Alci Junior. Alci tocando patras pa Chando, Piar entregando na Casper. Casper ta bira cara wak, e ta bolbe bay riba e banda robes, e ta sigui avansa, e ta lope dilanti poniendo awor e hungador Sencha na careda. Sencha ta cana, Sencha tin cu crusa, Sencha ta crusa bao den area domina pa Zuniga. E ta saca el mesora pa Larry Melan. Basta rato nos a mira Larry den wega, e ta pidi un foul ey, Sterling, arbitro no ta pita, awor si e ta pita. Tiro liber pa ekipo di Estrella. Tiro liber pa ekipo di Estrella. Pasa saca malo di Zuniga, pero Derek ta ahí pa trece salvación. Ora cu Melan ta toca pa atrás pa Zuniga, nan ta duna 2 minuut di adicional. 2 minuut adicional nan ta duna. Jan, Jan, Jan ke bala, mas dilanti pa Javier Marta, back pa Jan. Saliendo Estrella, un pase largo di Jan buscando Wanga. Un bia mas Wanga, pero e portero ta sali. E portero tin e bala den su gobi. Saliendo cu Clara riba e banda drechi. Clara ta toca e bala pa Yanga. Esaki ta Gio Yanga. Autor dje gol di Vespo. E ta cana bay meimei. Cambiando riba e banda robes e ta haña Chando. Chando mas dilanti pa Casper. Casper ta cana. Casper tin un hungador Sterling riba dje. Casper ke tu bay ke bala. E ta sali for di Sterling. E ta logra sali for di Sterling. E ta saca un mas. E cruce! Ridolf ta tira e bala afo! Ridolf ta tira e bala afo! Ryan Marta botei. Ryan Marta ta escucha, bota mira. Ridolf, aquí su nombre ta. Morata. Den dul bebit chiquito. E ta pasa coi riba el lato horizontal. Suso, suso. E bala ta cerca un jugador cu ta Leon, mas pa atrás pa Javier Marta. Marta ta perde bala ku Casper ku ta hañando Jandino. Jandino ta haña Clara. Clara ta purba na bai laga Kevin. Kevin ta gana e bala. E ta entrega el na Damascus. Atacando Estrella den minuut final. E tiro di Wanga ta na banda. Wanga manera lanta vesoño. Awor ki nan ta apoyando e hungador Wanga. Kon di yama Lenny? Saliendo Leonard Yanga, meimei terreno está en Argentino que ta bira bai riba su pia robes, la bala sigui corre bachando. Pitazo final di e prome tempo. Pitazo final di e prome tempo ku aminda nos tin equipo di Vespo ta bai sosega dilanti 1-0 den e marcador. Nos ta na e parti di halftime awor aki. Nos ta bai dal un trip, un tek. Djis aki rato nos ta bek ke di dos parti pa bosnan. Si. Cecilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Último modelonan di e famoso marka Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e SUV di momentu, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelo di e famoso pickup Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Cecilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Cecilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cecilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Cecilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria, Ora ku bo ke, unda ku bo ke Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be Ora ku bo ke, unda ku bo ke Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be Mi ta lor un be, mi ta lor un be Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be Mi ta lor un be, mi ta lor un be Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be Para ketu Hoy di dia ku mi a konosé bo Baby taba sima un guy kompleto Nos amor ta real, taba love no fail Mi ta gusta bo smile baby Ami ku bo vibes Kere mi ta gusta bo smile baby Ta on my mind Ora ku bo ke, unda ku bo ke Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be Ora ku bo ke, unda ku bo ke Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be Mi ta lor un be, mi ta lor un be Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be Mi ta lor un be, mi ta lor un be Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be Nos a kuro, tantu wowo riba nos Otro mundo kontra nos, no ta purba strobe kos Sabe ku bo right to die, Baby hunto nos ta sai That you always on my mind Mi ta gusta bo smile baby Ami ku bo vibes Kere mi ta gusta bo smile baby Ta on my mind Ora ku bo ke, unda ku bo ke Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be Ora ku bo ke, unda ku bo ke Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be Mi ta lor un be, mi ta lor un be Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be Mi ta lor un be, mi ta lor un be Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be Teddy did that. Mi no a drumi, bo kier ta ku mi. Si bo ta kla, mi ta para aki nan. Mi no a drumi. Asaru! Yo café, qué caliente. Baby, ki bo ta hasiendo? Esaki ta e momento. Momento. Manera bo ke, bo ta hañ'é. Ay, bo ta hañ'é. Mi kurpa mester di bo. Masha ora mi ta warda bo. Mi pasenshi ta kabando. No na bo ta na kamin'é mi kas. Mi ta home alone, baby come right now. Yega un bes, chilling Netflix, please baby yega right now. Mi n'ke tende un excuse mas. Ay baby bo tin djis lora mi kas. Mi ke drecha bo mood, saka bo juice, nos dos por bira un. Duna pe meinta, tardi, anochi mi ke na be rough tambe smooth. Mi ke wak bo den bo lingerie, dal bo baile sexy please. Hunta lipnan ku lipstick, nasty, nasty, baby no. Mi ke bo bisa mi pa stop, abo ta esun ku mi ke please no fight it. Bo sa mi ta tuma mi tempu pa mi show bo i na bo true love. Yega, bo tin ku yega, baby, mi ta home alone. Mi ta home alone, baby, come right now. Yega un bes, chilling Netflix, please, baby, yega right now. Mi n'ke tende un excuse mas. Ay, baby, bo tin djis lora mi kas. Baby, ki bo ta hasiendo? Esaki ta e momento. Manera bo ke, bo ta hañ'é. Mi kurpa tin mester di abo. Masha ora ta warda bo. Pasenshi ta kabando na unda bo ta na kaminda di mi kas. Mi ta home alone, baby come right now. Yega un bes, chilling Netflix, please baby yega right now. Mi n'ke tende un excuse mas. Ay baby bo tin djis lora mi kas. Mi ke drecha bo mood, saka bo juice, nos dos por bira un. Duna pe meinta, tardi, anochi mi ke na be rough tambe smooth. Mi ke wak bo den bo lingerie, dal bo baile sexy please. Hunta lipnan ku lipstick, nasty, nasty. Nan gusta style ku nos ta move, style ku nos ta kore. Oh, oh. Nan gusta style ku nos ta move, style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benta. Si opson di mi no por skonde, wak si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. Nan gusta style ku nos ta move, style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benta. Si opson di mi no por skonde, wak si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. Awor ku pidi sai ku mi ke enkontra ku ta hala mi fi problema pa mi ta sera tin kualke bife mes ta bati sa dje taktika tu angel dushe sina ami loke korona ku santa kana mi por focus riba un yu muhe kita tur kofo di mi tempu pa mi ta kune un love di tata fu chikitu na mi lens paden e sa bon bon ku tur mi love mi tin pa ofrese mi sepe kon nan keda kana ainda mi ta ku bo mama i nunke no ni pensi bai laga mi. No worry kiko hende papia keda kere den bo tata. No laga e airu shushu na estroba mi. Ta mi ku fungi ku jaja, buchi flavor den aga. Ta asina ki nos tur ta move den Europa. Nos tur koriendo trae plaka hasta ultima kopa. No gasta un boka y sera pasobra e kos e bay fo'i moda. Nan gusta e style ku nos ta move, style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benda. Si opson di mi no por skonde, wak si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. Nan gusta e style ku nos ta move, style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benda. Si opson di mi no por skonde, wak si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. Por ta mi tambe tin e desishon malu tuma den bida. Tin be hasi al kontrario di loke ku mama bisa. Kai envia pero malanta for dje fout den mi a siña. Ke tu bai a mi ta vur pasobra mi no klara ainda. Ey. Malaga nan hasi jaloers aki nan ke wak mi bria. Ey. Pero e nivel ta keda subi mane prijs di sigaria. Nos style ku nos ta move, style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benta. Si opson di mi no por skonde, wak si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. Nan gusta style ku nos ta move, style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benta. Si opson di mi no por skonde, wak si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. Hey, ta tur ka mi tene kan di. Sí, wa mi tambe. E kan ke ke hopi crow. Eh, sí, no Bang baile be. Boa idea, boa idea. Boa idea. Pero botan sa ki wen dangeru. No, a mi sa bu. No. No. Eh, bueno, no, e kan te cantar. Eh, Ati, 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 guys. Sí. Ah, sí, también, también. Eh, kumare, kumare. Oh, Joanne, bota dangeru. Cheyenne, bota dangeru. Esanka naita blast, nanta dangeru. Ewo naita gas, nanta dangeru. Oh, la meuf, dangeru. Cheyenne, bota. Hey. Midi mada cash, Machiavelli, drenta gana cash, drenta topa Kelly, nos riba cash, nanda blota bel mi. Si bota un hater, botin ko yega tell me. Mare bobo sata quanto ting, bitches nanta buy ante bitches nanta bing. Bitches nanta sai, passe bitches na notin swing. Ante uri nos ta fly, dere kese gasolin, dushi yuma tingaling. Ey. Wa mi tante mi ta wabo. Sak pipa dempe no mi rabo. Cejas preto cabe blonde admirabo. Oh oh, dushi mi ke cariciabo. Hakuna matata, sate ku batata, drumi kabalanta, e waffle ku fanta, nan turta fanta, labanta mi dushi. Lanta feriba mi kama mi dushi, ma cansa mi dushi. New York te Atlanta mi dushi, Miami sta bang ma, ma da cash. Oh Joanne bota dangeru, Cheyenne bota dangeru, e sanka naita blast nanta dangeru, e wo naita gas nanta dangeru. Dangeru, dangeru, nanda dangeru, nanda dangeru. Oh Chanel, dangeru, Isabel, dangeru. Pero mi estima mi Naomi, den baño me hace mucha aquí que blow me. Impossible, man fall in love, shit, shit, man fall in love. Impossible, man fall in love, baby, man fall in love. Un beke nos ta den boto of yate Colecta blow a mi, mi ta wake Non ta confia yung hende, nan ta praat straight Ora ku nos ta hunto, nan ta rabia shit Ey, a mi ta jaki abo bai jaya banda A de mi nos ta na serie baganja Keda exil mama guana Interesa mi mesta kenta bo pana Mami, bo sa bombom, mi mente ta riba bo. Sa Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Ultimo modelonan di e famoso marca Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e SUV di momento, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelo di e famoso pick-up Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Sicilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Sicilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 7. 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria dos. Ok, nos ta ahí, di dos parti ta kla pa kuminsá aki den stadion. Pitazo, nos a mira ku ta tin kambio, nos a mira ta e, e muchacho aki ta Rimon, ta Rimon a drenta e wega pa ekipo di Vespo na lugá di Ridolf Mr. Murata. Clara tambe ba. Anto Kurtley Piar a drenta na lugá di Clara. Mientras e di dos parte kuminsá, Vespo ta dilanti 1-0 pa Buku ta den sintonia di Bos di Boneiru 94.7. Bala ta serka Jandino e ta entreg'é na Chando. Bèk pa Jandino den parti medio kampo subiendo e ta purba na bai e ta pèrdè bala kinan ku Wanga. Wanga ta dal e bala patras dominá pa Kevinson Cicilia e ta dal e dilanti kita kinan pa Chando bayendo den atake Chando ta bai den atake ta poniendo Piar na kareda. Kurtley Piar ke ta krusa. E krusa ta haltu den area. Sterling ta bai laire ta kabesa. Alci Junior ta tira e bala! E bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! Alci Junior! Un bala pop pop asina ke el a djis pushele den gol i nan asina hasi e partido 2-0 pa ekipo di Vespo. Ora ate nos a purba, nos a kombersa ku e DT di Estrellas, puntrele E team ku el a sali kuné ku ta ta su bank el a sali kuné di kuné no ta ku sofa el a sali. Ta ku banki ku sofa el a sali ke men di relax den e ban e sofa. Dos pa Vespo, sero pa Estrella, Jan. E anke bala. Javier ta kore bai pero e ta opta pa bai patras pa Sterling. E ta entreg'el na Javier, ta domina. Javier pa Jan, kòrtiku, bon pa Javier, saliendo. E ta entrega e bala kinan na Leon, atakando Javier. Javier ta krusa buskando Damascus. Damascus ta domina. E kruse ta bini den area. Rechaso di Yanga. E ta kai serka Adri. Adri ta krusa. E bala ta bon sali n'e liña final e ta bira sake di gol na fabor di ekipo di Vespo ku ta gana dos pa nada. Djarason, Djarason tambe tin wega, ta ken dunga Djarason? Djarason tambe tin wega. Saka di gol pa Vespo. Vitesse kontra Uruguay ta un djarason. Ryan Marta kontra Cedro Wever. Atakando Estrella. Jan Silveri ta cruza bon de área. Rechazo, e bala ta kai cerca Milan. Rechazo di Jandino. Piar ta purba tene den tereno e no ta logra. Sake di banda pa Estrellas. Sake di banda pa Estrella. Wanga ta domina riba e banda robes. Wanga ta bira bai laga Piar. Wanga ta sigui bai. Sake di ban. Sake di ban pa Estrellas. Perdi dos pa nada awor aki. Rashid Trinidad ta remente ta dale den curpa di hungador Wanga ta bira saque di gol. Djarason Vitesse Uruguay Ryan Marta contra Cedro Weaver. Rashid Trinidad trankilidat e ta entreg'el na Eleonar Yanga. Kambiando e bala kompletamente pa Casper. Casper ta subi riba e banda robes e ta buskando un kompañero ta lastr'é dilanti Sterling ta la ta slice manda e bala na banda. Ora ku Estrella ta prepara un kambio aki. Derek Lugo preparando pa drentando. Casper ke bala. Mei mei tereno pa Chando. Chando ta hañando Alsi back pa Casper. Casper ta bai mei mei tereno pa Giovanni Yanga. Giovanni ta bira riba su banda drechi e ta haña Rashid. Rashid ta bai krusa. E kruse ta den área. Akinan Sterling ta bai laira. Alsi ta dominá ku pechu. E bala ta kai serka Rimon. Rimon tiru di Jandino ta den man di Grego. Damasco ta dominá su so. E toke. Ta yega akinan Saincha ta en punti pia. Ora ku Rimon, nan ta tumba Rimon, tiru liber. Cambio. Eh, Leon ta bai sali fecha wega. E ta bai duna chance na e hungador ku ta Derek pia links Ferfelo Lugo. Derek Lugo ta subi. Dos pa nada Vespo ta gana 49 minuut, 40, 50 minuut nos tungando di wega. 50 minuut nos tungando. Dos pa nada pa Vespo. Tiro liber na favor di Vespo den territorio defende pa Estrellas. Rashid y Jandino. Jandino ta bini. Jandino ta tira den barera. Damascus ta domina den circulo central. E ta toke bala kinan pa Melan. Melan ta purba na bai laga Piar. E ta entreg'ele bek na Damascus. Damascus su pase ta kai serka Jandino. E bala ta bon sali na banda. Yang ta domina den parti medio campo, e ta purba na bai. E ta keda ke bala, arbitro ta pita na fabor di Yang. Yang Silberry. Serberry. Si bo san sa ta ken a corrigi mi, bo san ta koy puntra mes. Yan! Un bes que nos a comprende cu Maria ta bila Cerberry. Parse cu karchi nan a bay rond cabo. Karchi blanco nan a cuminsa bay rond cabo. Mi misa nada no. E bala ta ser Calci Junior. Mei mei tereno pa Jandino. Jandino ta cambiando e bala pa Trinidad cu ta Rashid. Rashid ta avansa. E ta sigui avansa. E ta dal e bala dilanti pa Piar na careda pero Kevinson ta yega prome. Piar ta hinca pia. Kevinson ta keda cu e bala. Kevinson, Kevinson tocando cortico dilanti. E bala ta yega bek cerca Rashid cu ta toc'ele dilanti pa hungador Rimon. Nan ta tumba Rimon. Tiro liber pa ekipo di. Tiro liber pa ekipo di Vespo ku ta gana dos pa nada. Saludo pa Helwig. Saludo pa Helwig. Helwig tambe tin live stream den tribuna. Grandi tambe den tribuna. Mira grandi tambe. Grandi, grandi ta itu wega hon. No, wega Vespa nan so el a bin wak, e ta bin wak awor aki. Antes si e ta bin wak tu wega, awor aki ta wega Vespa nan so e ta bin wak. Saludo pa grandi. E bala ta cerca Jandino, ta purba un tiro, e ta kai cerca Yanga, Yanga ta perde bala kinan. E bala mucho duro pa Damascus. Casper ta dale den curpa di Javier. Handsbal. Handsbal. Tiro liber pa Vespo. Saludo pa Vacation tambe cu Ricky Engelhardt sinta den tribuna. Saliendo Yanga, un bon ah, pase ta llega cerca Eleonor Yanga di Vespo. Está Lope, mandé buscando Casper, ta domina den territorio di Estrella. Está baila dos, está entregando na Sencho. Sencho ta filtre bala, kita aquí nan pa Derek, entregando na Javier, tocando pa atrás pa Sterling. Sterling pa Derek, e bala ta baila ka Derek, ta kai cerca Jandino. Jandino ta duna Giovanni, Gio, pa Casper. Casper tocando pa atrás pa Rashid. Rashid ta domina. E tin espasio na banda pa Gio. Gio ta kap. E ta dale den kurpa di Kevinson Cicilia. Bientu, bientu ta supla. Hopi bientu. Gio pa Casper. E tin kaminda pa e kana. E ta haña Sencho riba e banda robes. E parti iskierda. Sencho tokando pa tras. Bek pa Casper. Casper ta buscando e taya Jandino den medio campo. Jandino ta kita bai riba e banda drechi. Buscando Piar. Piar no ta yega e bal. E pase ta mucho duro af ta Piar no ta bon posiciona. Sake di banda pa Estrella perdi 2 pa nada nos jugando 54 minuut di wega. Bala dominá pa Jandino. E ta push'é di punti pia. Ta dal den pia di Jairo uh, di hungador Derek Luco. Ta bira sake di banda pa Vespo. Alci Junior. E ta lag'é pa Gio. Gio ta bira. E ta entreg'é bek na Alci. Alci tokando pa tras kinan pa Chando. Ta perde bala ku Wanga. Wanga ta buta e bala bon pa Melan. Atakando ekipo di Estrella. Damascus. E ta tarda un poko. Kinan Leonard ta gana kita e bala fedje. Kita kinan pa Derek Lugo. Atakando ekipo di Estrella. Derek ta purba na bai laga Casper pero e no por logra. Bala ta yega serka e portero Marnix. Ta saka e bala na banda pasobra tin un hungador Alci a keda lesioná un rato aki. E ta pidi asistencia. 55 minuut nos ta hungando. Dos pa nada. Vespo ta ganando gol di Gio Yanga y tambe Alci Junior a score pa ekipo di Vespo. Mientras Vespo manda Roderick Job tambe bay warm up aki. Roderick Job probablemente si nos ta wak kon ta sigui ku Alci Junior. Si no ta Job ta bay den wega pa Alci. Ke tu bai. Shona ja rason Vitesse kontra Uruguay. Uruguay kontra Vitesse. Vitesse, Vitesse por kaba na primer lugar? No, no te kere. Así ta back riba pia, tur kos ta ok. Pa nos ban wak. Sake di banda. Sake di banda. Sake di banda pa Estrellas. Jugada di fair play. Saque di banda pa Vespo. Na e momentonan aki gana dos pa nada. Bala ta di back den tereno. E partido ta continua. Yang ta domina. Mata con pecho. Ta poniendo e bala abou. Filtrando e bon pa Melan. Melan ta drecha. Melan ta kap. E ta entreg'el na Derek. Ku su pia robes. E ta tira bunita. E portero ta drumi ke bala. Roderick ya preparando pa drentando. Roderick di awe sin ningún problema di pandushi. Ora ku e bala ta cerca Rimon, arbitro ta pita tiro liber na favor di Estrellas. Cambio. Roderick Job ta bai drenta na lugar di Alci Junior. Zuniga atras e bala, tiro liber pa Estrella, perdi dos pa nada. 57 minuut nos tungando. Roderick ta riba terreno. Zuniga ta cruza e bala na rand di area, cabeza pa Rashid Trinidad, Yanga ta bay laira, pero Chando ta coa prome cu Yang, bala ta cay cerca Kevinson, entregando na Yang, Yang Cerbelli, Cerberi, Cerberi pa Damascus pa Melan, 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 tiro di Wanga ta na banda. E bala ta cerca de Rarianga pa Rashid mas dilanti nan ta Piar Curtil Piar ta kap kita un fai su curva mande bai como pan sin sen entregando e bala mas dilanti pa Rimon Rimon ta corre slip e ta keda ke bala pa Chando Chando ta perde bala ku Zuniga ku ta domina e ta filtra e bala pa Javier Marta tocando kinan pa Derek Lugo Derek poniendo Melan no ta de offside Melan ta avansa atacando Estrella tiro di Melan Melan stop ku kos di sinberguensa. Tres kontra unu ta bai den atake. Karchi el ta kai. Ta pa ken karchi el a kai? Juan a taya karchi el. Na di 59 minuut. Segun mi sa ta e prome karchi el, no? Di dos karchi el di wega, di dos karchi el. Zuniga tambe tin karchi el. Sandino ta ricibi e bala den medio campo. E ta dale bon bala dilanti pa Job. Job ta core, Job ta core, ta yeg'é? No. Job a hera di yega e bala. E intencion tabata bon di Job. El a purba na yega e bala, pero e no por a yeg'é. Derek, rechaso di Sterling den área grandi. Aki nan Derek Santiago ta rechasá, dominá pa Wanga. Wanga, Wanga lanta fe soño. Wanga ta kore kabé gai, ta ke pasa aki tiro liber na fabor di ekipo di Estrella. Estrella Cerveri. Pase di Cerveri cambia ta resulta bon cerca Sterling. Sterling ta bute bola bou. E ta lope dilanti kinan pa Javier. Javier buscando un compañero ta cruza dilanti pa Damascus. Damascus ta domina den area ta bay laga Yanga. E ta bay laga Yanga. E ta capa ta tira e portero ta slice kita e bala e bala ta bay. Laga wak kita bay pasa ke bala. Bala ta keda den tereno. Lucencio ta entregue dilanti na Job. Job ta purba na bai, e ta bringa e bala ku Javier. Javier ta push'é, tiro liber. Tiro liber. Tiro liber pa Vespo ku ta gana dos pa nada, 60 minuut mas 30 sekondo. Casper cambiando pa Rashid Trinidad ku ta domina. Rashid ta hisa kara wak. E ta bin mei mei tereno bek pa Casper ku ta haña Jandino. Jandino ta bira riba e pia drechi. E ta entreg'el na Rashid. Rashid ta hañando akinan e hungador Casper ku ta perde bala. Damascus. Damascus ta toka e bala kòrtiku pa e hungador Jan Cerveri. Jan filtrando pa Damascus. E ta perde bala, Casper ta domina, e ta entreg'el na Kurt Piar. Mas dilanti pa Gio, Gio, Gio ta buta e bala bon pa Kurt ta kore. Riba e banda drechi Vespo den atake, buskando e di tres gol, e kruse ta bai bin. E kruse ta bon pa Job. E portero ta Job ta tira, e portero ta traga e bala. Tiro, Esu! Tiro di esquina pa Vespo. Un bala rechasai. Ki nodi. Juan ta se wega, ta tira na zuid, ta tira na noord. E tiro di esquina di Vespa cobra den área grande. Un swing di Zuniga ta cai den man dje portero. Grego ta per duro. Rashid ta domina. Pa Vespa tocando cu Gio. Gio ta bira cara ta wak. E den su banda tin Jandino. No, e ta e ta entregue na Casper. Casper buscando Job. Roderick Job. Job cortico pa Casper tocando pa tras pa Sentje. Sentje. Mas meimei tereno Jandino. Jandino ta entrega e bala bek na Sentje. Sentje ta bai kòrtiku pa Gio. Gio, outor di un dje golnan, e promé gol. Tokando te patras pa Eleonard Yanga. Yanga filtrando e bala den sírkulo sentral pa Jandino. Jandino pa Gio. Gio di takoncito. Kita kinan pa dèr. Koriendo Javier Marta riba e banda drechi pa Estrella awor den atake nan tin Sentje kòrtiku pa Silveri bek pa Javier. Javier tin ku krusa no e ta kap. Javier ta wanta. Javier tin atabu den perta. Javier ta keda bringa e bala ku Casper, no, ku Sentje. Sentje ta gana e bala fácil for di Javier. Siguiendo avanzando, Cortico e bala pa Casper. Casper meimei tereno pa Chando. Chando ta cambia e bala buscando Job, pero Sterling ta pasa kita. Sterling ta kita pa Estrella, ta entreg'el na Yang. Yang ta sigui avanza, toki doga tiru. No, e ta tira, e ta cruza. Tiro di skina. Nan ta pidiendo handsbal aki. Nan ta pidiendo handsbal aki. Ami tin video pa mi mira awor. Mi tin var pa mi mira. Tiro di esquina pa Estrella, perdi 2 pa nada. Nos ta hungando 63 minuut mas 30 secondo. Djaweps, Vitesse contra Uruguay. Weganan ku weganan ku ta bai bin awor aki ta mas tantu no bisa weganan di weganan di preparashon pa kaya seis nan ta. Derek Lugo ku su pie robes e ta krusa den área. Bala ta bin kai serka. Derek Santiago, Zuniga di takoncito, portero ta sali Marnix tin e bala den su gobi. Tin tene cuidao cu Zuniga que hay un bon bala riba su pia no. Ta dalbo cu ne mata sigur. E bala dre pitazo. Tiro liber. Bala saca rapidamente pa Rashid Trinidad mas dilanti ta duna Rimon. Rimon ta entregele back na Rashid. Filtrando e bala pa Gio. Gio ta perde bala pero Rimon ta gana bala bringando e bala kinan. Ora cu Yang ta hinca pia e bala ta cay back cerca Rimon atacando Vespo cu Gio. Gio ta bay den atake esaki ta Yanga saliendo kitando e bala Sterling. Ora ku Wanga ta risibi e bala, e ta buta e bala bon pa Melan, koriendo Melan, Melan su so, Melan ta kana, Melan ta krusa, Melan ta skein, Melan ta keda ku e bala, e tin ku laga e bala bai, ta mai, ai ai, Melan ta. Ki Melan kere hasi wor ei? Melan kere manda tur hende, ate. Melan kere manda tur hende. Derek ta keda, Derek ta tene barriga aki. De bala dale den su barriga un rato ahí. 65 minuut, dos pa nada, Vespa gana. Ke tu bai, Estrella ta hañando nan oportunidadnan, pero nan no ta probecha. Estrella no ta probecha dje oportunidadnan ku nan ta hañando. Nos a komprendé den e team di Estrella tin bastante hungadó ku ta lesioná tambe. Sigreal Bernet, Omar Semeler. E partido ta continua, bala back den terreno, Wanga ta purba, ta perde bala aki nan. Ora un pushamento fuerte nan. Saque di banda pa Estrella, Zuniga. Zuniga a schuif bij un tiki mas ofensivo awor aki pa e equipo di Estrella. Bala saca te den area grandi, cabeza pa Rashid. Ta bon sali na banda na favor di Estrella un bia mas. Zuniga. Zuniga ta bai sake hace saque un bia mas pa equipo di Estrella. E ta bai hacia largo te den e area grandi. Sandino ta rechasa. Cabezazo di Gio. E bala ta bon sega seka Rimon. Rimon, ki ta pasa aki? Nos wak. Saque di banda na favor di equipo di Estrellas. Saque di banda pa Estrella perdi dos pa nada. Mientras tanto Lucia Cana yega 67 minuut di wega. Otro saque. Saque di banda pa Vespo. E parti defensivo Derek Lugo tocando cu Sterling. Sterling ta tokele cu Lugo. Lugo tin espacio pa cana, e ta kap sali bon for di Gio. E ta entregele na Zuniga cu ta lope na banda. Wanga no por domina, bala ta bon sali na banda. E parti defensivo, Chandino, Eleonard, no, Saintje ta riba e banda robes, ta domina. Saintje ta purba sali for di Javier, e ta bai. Javier ta bringa e bala, Javier ta chepe bala bunita pa Sterling ku ta duna Derek Lugo, awor ta Melan atrobe pa Damascus ku ta lopi un tiki dilanti pero kita akinan pa Chandó ku ta manda e bala te den tereno di Estrella. E bala ta bons, Piart Kurt Piart ta koriendo riba e banda drecha, el a yega e bala, e ta bringa e bala ku Kevinson, Kevinson ta gana e bala, nan ta tumba Kevinson, tiro liber. Ke pasa Zuniga? Zuniga. Zuniga ta Zundra. E nomber ta klopa Zuniga. Zundra ku Zun, Zuniga. Tiro liber pa Estrella. Dos pa nada Vespo ta gana. Nos tin 68 minuut. Yegando 69. Job ta bute bala abou. Job. Tin ku laga e bala bai bon pa Casper. Atakando Vespo. Casper ta entrega e bala bek na Job. Job ta bira riba su pia drechi. E ta bole, e ta laga e bala pa Chando. Bek pa Casper. Casper. E ta buscando un compañero, ta tocando e patras pa Sancho. Mientras nos a yega, e rabo ta riba, e rabo ta bou, 69 minuut. Bala bon buta pa Job. Job, Job ta kap lora, Job ta tira, pero e ta den posicion adelanta. Job ta den posicion adelanta. Zuniga ta tras e bala pa Derrick, pa Zuniga. Zuniga su pase ta kai serka Job. Derrick Lugo ta kop. Jan ta pone bala bou. Jan pa Derrick. Derrick ta bira bai. E ta lastra e bala dilanti hinkando pia. Arbitro ta pita tiro liber. Tin bisa ku kema e arbitro awe sigur Ash Ragadash, DJ Ash. Ta a dirigí un bon partido sí, e ta konstantemente e ta riba e hugadanan, e ta fluit na tempu. E men di un nos tin ku duna nos duna Ash nos a dunele un e pa un shete i media wes serka nos. E bala dominá kinan pa Melan entregando na Yan. Yan ta tira di distansha. No pasó nada. Awe, awe Ashton de bai escucha e narracion aquí, no? E ta bisa eh, ambo, cumplimento am pa Asha we am, bom di fluit am. Di puntra Asha ta yena e invite nan bon awo aquí pa pa FFB. Asha yena e invite nan bon? Ah, si. Ah, si, pa bien ambo. Ba siña si. Asha siña di na invoice nan pa nan cobra trempan. E bala ta cerca Casper. Casper ta bira bai. E ta bai laga Javier. E ta perde bala ta tumbe. Ya tin Mike den banda aki. Tiro libre pa Vespo. E bala filtrá ta yega cerca Gio. Gio ta mira cara. E ta tranquilisa, e ta bai cruza e bala. Kevinson ta domina den parti defensivo. Rechazo ta bini. Casper ta mata cu pecho. Hincando pia kinan ta Yang. Bandera bai laire pa boa ya pero di nada. Ora cu Yang ta entrega e bala na Melan riba e banda robes. Melan cu espacio pa cana. E ta pute riba su pia drechi. E ta toke di taconcito pa Yang Silveri cu ta bai laga a Rashid. Yang ta cruza e bala. E ta cay cerca Damasker. Rechazo ta bini di Eleonar. Job ta domina. Job ta toca dilanti pa Gio. Gio ta bai laga Derek. No, Derek ta hinca pia saca e bala na banda. Si Raya ta taki nana le lo puntra ta dikon Maria ta mane bula den gol. Bala ta bin den nos direccion Maria ta bula bai djaya banda nan. Maria bala ta dal duro no. Maria haciendo tremendo trabou. Maria. E tiro! E portero! E portero! E portero den e bala! Rimon. Jandino a keda lesioná despues ke e tiro ke el a saki. Um, Ibis Rouse. Awor aki ta Mariana so ta hasi bon trabou. Awor aki Maria tambe ta hasiendo bon trabou. E ultimo dianan aki of e ultimo lunanan aki sigur sigur mi tin ku bisa Maria ta hasiendo un bon trabou na tempu. Resultado na tempu, informashon ta yega na tempu. Ke men di FFB por konta awor aki ku un dama tambe ku ta hasi bon trabou na manera mester ta. Completo. Tienen pan na stadion. Ay, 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 bon. Manera nos yega ta bisa Rene ate, ate lista aki. Ato te ora ta buta ordu tambe. E ta buta ordu tambe. Awe menos, awe menos a mira, mira e buta ordu un rato prome ku wegi. Pero esei si mi ta bisa bosan ta ken ordu riba ken el a buta. E bala ta cerca Casper. Marnix pa Trinidad. Trinidad mas dilanti pa Piar. Piar ta tarda un poko saka di banda pa Vespo. Awe si no ta bisa bo si ta ken el a buta ordu riba dje. Un poko di tambe ta ki dia Uruguay ariba Peru tambe e hunga el a buta ordu riba mi. Sa si bo bisa bosan. E di kumi sini ki Laga e nan yena nan lista trempan promé ku nan no entreg'é lat. Asina mes, ai ai ai. Pero laga nos sigui. Vespo ta ataká ku Yòp riba e banda robes. Yòp. Yòp pa Gio. Gio ta bai den avanse. E ta kap, e ta warda riba un rato, e ta purba sali fe Javier. E tin ku toka patras pa Sentje. Sentje, Sentje, Sentje tin ku laga e bala bai. No, Sentje ta bai su so. Sentje tin ke bala pa Gio. Gio ta dominá. E ta entrega e bala na Yòp. Yòp ta ponele pa Sentje. Sentje ta purba na drecha. Tiro di Yòp! E portero sa ke. No, esaki ta Yòp. Sentje tira, pero Yòp ta den posishon delantá. Sentje tira. Estrella su keeper ta bon si, esei si mi mester bisa. E bala cerca Derek Lugo, ta purba na bai cu un punti pia dilanti buscando Damascus. El a domina, bon bala buta largo coriendo Javier. Javier ta drenta den area. Javier ta den area, Sencha ta yega na tempo. Tiro di esquina pa Estrella. 75 minuut nos tin, dos pa nada. Vespo ta gana. Dos pa nada. Eh, eh, hopi rato nos un tende ta kame koi um, kon? Vuvuzela den stadion aki. Basta rato nos un tende vuvuzela. Derek Lugo, su pia robes a bai cobra tiro di esquina. Bos di Boneiru 94.7, ke narracion ku ta sona te den bo kurason. Derek Lugo ta cruza, kita di cabes pa Rashid. Kevin Sanchez, Rimon ta gana e bala. Rimon ta kap, bunita. E ta entrega e bala na liña bon pa e hungador Piar. Kurt Piar ta bai di atake. E ta entrega ele na Job. E biaha si Job no ta den posishon adelantá. Job ta dominá riba e banda robes. E sen, ah, kinana Kevinson ta yega promé, pero su pase ta kai serka Chando. Chando ta kambi'é. Bon bala butá den área. Gio ta dominá. Gio ta tira. Rechaso di Zuniga. Gio bai hasi muchu dushi wor ei. Keeper ta ei si. Keeper di Estrella ta ei. Wanga! Filtrando e bala dilanti. Kita kinan pa Rashid. Domascus ta purba na dominá. Kita pa Sentje. Sentje ta sigui bai. Arbitro ta pita no. Sentje ta lope dilanti. Bon kinan pa Gio. Gio ta avansá pa Vespo. Gio ta sigui avansá. E ta tira. E tiro ta bini na banda. Papel no ta contento cu su muchanan. E bala domina pa Piar. No, esaki ta Jan. Jan, su pase. Belan no a core. Si Belan lo a core wor Jan le la cay den posicion adelanta. E bala ta cerca e portero di Vespo. E ta cambia na banda pa Eleonard Yanga. Yanga ta entreg'ele bek na Marnix. Atacando Vespo, Job ta tira fo. Ay, ay, ay. Sterling entregando e bala na Santiago. Alipio di Maria ta hasi su trabou. Te team nan no, no ta comporta nan mes. E bala cruza bon aki nan pa Javier riba e banda drechi. E ta buta e bala bou. E ta sali bon for di Kurt Piar. E ta den area pa Damascus. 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 E ta laga pa Melan. Melan ta tira den man di Marnix. Ay, estrella, estrella, estrellas. Estrellas. Estrella ta su oportunidad, nana, no ta aprovecha. bala den su poder. E portero hisando cara wak. E ta wak. No tin ningun accion di parti di Estrella riba e hugada. Awor Damascus ta purba na bai bala ta wordo saca pa Elionar Yanga. Elionar ta subi. Elionar ta sigui bai. Ah, ta gritando, Kurt ta gritando awor, pero Elionar ta trapa e bala. Awor e ta wak, e ta tarda un poko. Yang ta bringa e bala kuné. Yang ta pasa kita. No, Yang no ta kit'é. Yang ta bringa e bala. E bala ta yega serka Javier. Javier tin ku laga e bala bai. Javier ta entreg'é pa Derek Lugo. Derek ta munga muchu purá. E bala ta yega serka Marney. Dos pa Vespo, sero pa Estrella. Jandino Frans. Kortiku pa Chando. Back pa Jandino. Jandino filtrando pa Job, dominando bon. Pa Chando, entregando e bala na Sentje. Sentje ta bai. Sentje den atake, pero einan e hungador Derek ta slice ku e bala boy. E portero tambe ta drumi. Portero tin e bala den su gobi. Sin gaña, Estrella tin bon. Sentje, Sentje, Sentje keda lesioná. Sentje keda lesioná. Nan ta pidi asistencia pa Sancho. Estrella tin un bon keeper. E keeper ta traha bon. E keeper a scapa Estrella bastante en golnan. 80 minuut nos tungando 2 pa nada pa Vespo. Personan ku ta skucha nos via di radio. Bos di Boneiru 94.7. E radio ku no ta number 1. Nos no ta pretende di ta number 2. Ni tampoko nos no ta pretendé di ta number tres. Si nos ta e radio di mas bieu na Boneiru, anto nos ta nos mes. Saludo pa Sharita Silva Piloto. Un saludo pa Boris tambe. Boris. Boy Boris hon. Awe Sharita disidí di dunele un dia liber. Sharita di ku Boris bo ta un dia liber awe pa Shari, pa Boris hasi dushi. E rechazo ta bini. Bala ta bons. Bala ta bons. Sharita kopi bala na banda. Sake di banda pa Estrellas. Bala back den tereno dominá pa Derek Lugo. Derek Entregando e bala, filtrando e bala pa Damascus. Damascus ta dominá. E ta habia bala pa Yang. Yang ta harma. Yang ta pone bala pa Javier ku ta den offside. E kas, e kas ta bon traha. E kas, e kas ta bon traha. Di parti di e defensa di ekipo di Vespo. Ora Javier Marta tabata den posishon adelantá. Sharit di ku nos el a duna Boris awe un dia liber pa Boris por hasi dushi un ratu. E bala ta serka, ey, ke pasa aki? Hesbal di Sterling. Casper ta ricibi e bala den parti medio campo e ta entreg'el na Chando. Parse kita aki nan pa Javier entregando na Derek Lugo. Estrella ta bai busca un atake. Nuene no ta core. Javier ta purba na core. Javier ta purba na core. Javier ta core. E ta yega e bala. Javier ta den area. Javier ta bai. Javier ta tira! Na, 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 na. E bala, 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 bala ta lora. E bala ta sigui lora. E ta keda lora. E no ta sali fe wega. Bon accion di Javier si. Atacando Vespo cu Rashid Trinidad. Rashid ta toca e bala dilanti pa Jantino. No, coriendo Rimon. Rimon ta bay yega e bala. Rimon. Ay, no ta yega e bala. Saque di gol. 83 minuut nos tongando. Turbia ora cu nos bin nara no tin olor cuminda ta dal boy nos na nishi no. Pero awor mi ta, awor ke esaki si a pasa mi voorbij, pasobra mi no sa ta ken, mi no sa ta ken a bin trese e ta plata di kuminda. Otro dianan si mi ta sa ken ta bin trese plata di kuminda. Awor ke si mi sa ta ken a bin trese plata di kuminda. E bala rechasá. Damasco ta bringa den parti ofensivo, e ta keda ke bala. E ta kambi'é. E ta yega serka Kurt. Piar ta rechasá. Rashid ta gana e bala. E ta entreg'é na Gio. E awor ta Casper. Casper avanzando. Casper tocando e bala. Pa Job, riba e banda robes. Job ta den posicion adelanta. Job ta. ta rabia tambe. Pero si bo ta den posishon adelantá, pakiko bo ta rabia? E bala Derek Lugo, tokando patras pa Zuniga. Zuniga ta bai kambi'é. Pa ken? Dominá pa Rimon. Rimon ta tok'ele pa Jandino. Jandino tin espasio. Jandino ta poke bala bèk. Akinan pa Rimon. Rimon ta na rand di área tokando pa Job. Job ta den área. Awor ke senta opside pero e bala kita akinan pa Zuniga. Awor ku Chando ta slice kita e bala ta kai bèk serka Rimon. Rimon trahando bon ke bala riba e banda drechi. E tin e bala den su poder, e bala bai lag'el, el a sali na banda. I nan buta tiro liber na fabor di Vespo. Tiro liber pa Vespo. Aki 10 minuut ay nos ta teste. Completo. Ma monta fe unda e, e comida na ita bin. E banda di nos den stadion aki. E bala cruza. Job ta tira ta dal sentje ke bala. Job, e intención di Job ta bon, oh. Job ta tremendo. Job ta tremendo. Awe Job un bimbo bai como pan pan dushi no. El a bin biba den offside si. E bala ta cerca Melan. Melan ta perde bala. Tiro liber pa Estrella ora ku nan ta pusha Melan. Tiro liber pa Estrella. Karchi ta kai tambe pa ken? Pa Gio. Gio ta haña karchi el. Esaki ta di kuater karchi el. Di tres karchi el. Bon wega. Ata mi bisa bosan. Ash. Tiro di Derek Lugo, kita pa Rashid. E bala ta kai cerca e jugador Santiago dilanti hincando pia Casper. Casper ta bai ben mei dos. E ta perde bala. Wanan sundrie trobe aki. Min bisa bo nan ta sundrie. E bala ta yega cerca Jandino. E ta lope bunita. Kevinson. E ta bai laga Kevinson. E ta manda Kevinson bai kumba pan sin keshi. Atacando ekipo di pero su pase si no ta bon. Ah, bon. Derek Lugo tocando de pa Melan. Melan pa Derek Lugo. Mucho largo pase. A keda mas o menos 4 minuut, 3 minuut pa Estrella por wak ku nan por empatá. Paso nan ta atakando sí, pero nan no ta hinka gol. Gaspo tambe ta traha. Job ta purba na dominá. Sterling ta rechasá. Dominá pa Casper. Casper ta dominá. Casper ta toka patras. Einan ta e Gio ta risibí. Rashid ta den su banda. Mas dilanti. Nan ta pèrdè bala ku Wanga. Wanga su pase ta sin direkshon. E ta yega serka Gio ka bai hunga den e parti defensivo. E ta kap e bala. E ta tok'ele mas atras. Ora ku Marnix e portero ta entreg'ele na Elionar Yanga. Hañando Kurt Piar. Kurt ta dominá. E ta tarda. Klaro ke ta bira tiro liber. Kurt, e gai chikito ta bezig ta splikando nan ta kon nan tin ku hunga bala, Kurt Piar. E ta splika nan ki nan tin ku hasi. Parse nan no ta komprondé no Kurt. E bala ta serka Marnix. Marnix ta dal e bala dilanti. Jandino, kabesaso ta bini kinan di Kevinson, sake di banda pa Vespo. 87 minuut, 88 minuut, 88, nena ocho bulto. Gio ta dominá. E ta lag'ele pa Rashid. Rashid ta dale den kurva di e hungador. E ta kai serka Chando. Rechaso ta bini Kevinson. Rashid ta hinka pia, sake di banda pa Estrellas. Derek. Awor Derek ta bai a karchi. Derek ta bai a karchi. El lai a karchi el. Esaki a bira di kuater karchi el. Antes Onde camera ta? Kere Maria, bo tin wak, bo tin wak e plato prome si como wak e bala. Marnix. E bala saca. Si nos hay un contem, ata mi ta bisa bo, mi ta bisa bosan cu Maria ta haciendo un bon trabou. El a bira bisa nos cu Derek ta su di tres carchi el di temporada. Esey ta nifica cu e no por bay hunga e prome wega den playoff. Esey si ta un dolor de cabeza pa Estrella. Tremendo hungador, prome wega den playoff, Derek no por hunga. E bala ta cerca Milan, e ta perdiendo e bala. Aki na Gio ta bai laga uno. Atacando awor equipo di Vespo. E cruce abou den area, Zuniga ta na tempo e bala ta cai back cerca Gio. Gio ta bai cruza, no, e ta kap. E ta bolbe kap. E ta bolbe kap. Bandera bai laira. Tiro liber pa equipo di Estrellas. Gio a cuminsa haci un poco dushi riba veld. Ah, no, e ta hasi dushi, e ta hasi dimas. E bala ta serka Sterling. Sterling ta dal Job ke bala tres minuut adicional nan ta duna. Dos pa nada pa Vespo. Dos pa nada pa Vespo. Javier Job ta domina. Mei mei, bon pa Gio. Nos wak ku Gio, no, awor ki senta si dimas. E ta laga e bala bai pa Rashid. Rashid ta bai tira! DT. Nos check e DT. Rashid tambe hasi dimas. Rashid tambe hasi dimas. Ja, ok. Saca di gol. Eh. Melan pa Adri. Adri ta buta bala bom pa Javier. Corriendo Javier. Javier ta kika. Ma keda ketu. Ma keda ketu. Ma keda ketu. Ah. Tiro liber. Lu, Lugo bai un karsi el kaba, e otro wega bon ponga no busca korao aki. E bala ta cerca Gio. E ta lagele kinan pa Eleonard. Eleonard ta Kurt. Kurt piar back pa Eleonard Yanga. Yanga ta lope. Javier ta domina. Javier ta bai de ataque. Ta entregue na Yang. Di taconcito bom pa Javier. Javier ta bai de ataque trobe. Awor ki ta pasele pa Melan. Melan ta domina. Di taconcito bom pa Damasco. Damasco ta tira. Casper ta na tempo. Casper ta na tempo. Saque di banda pa Estrellas. Dos minuut nos tongando adicional. Falta un mas adicional prome que wega caba. Casper ta purba na domina. E ta logra tambe. E ta entregele kina pa Rashid ku ta remente mande dilanti. Bala ta kore sali na banda na favor di Estrellas. Perdi dos pa nada. Djarason Vitesse kontra Uruguay. Zuniga ta domina. Zuniga ta hisa kara wak, e ta dale largu dilanti. E Leonard ta para pa kòp, e ta kòp e bala tambe, ta kai den sirkulo sentral serka Jandino. Jandino ta kere ke por bai laga Zuniga, pero e no ta bai laga Zuniga. Santiago, Santiago ta lòp e bala dilanti, e ta laga e bala pasa bon kinan pa Melan. Atakando e kruse den área pa Javier, Javier Marta ta pèrdè e bala. Jandino ta domina. Tur kos ta den man di Ash. E ta entrega e bala na Job. Job. Job pa Gio. Gio no hasi dimas. Gio ta in ke bala bon pa Job. A koriendo Job. Job ta riba e banda robes. Job ta para. Job ta wanta. E tin Gio. E ta entrega na Gio. Gio ta no. Sterling ta yega na tempu. Sake di banda. Pitazo final. Final. Final di e partido awe entre equipo di Vespo y tambe equipo di Estrellas. Caminda cu Vespo ta bay ke victoria. Ke victoria aki segun mi Vespo bay 18 punto no. Vespo segun mi a bay 18 punto cu e e victoria aki. Shona, nos yega na e parti final. Nos ta bai yama bosnan danki uh, pa a sigui nos transmishon awe manera kustumber. Uh, nos ta back, nos ta bin back djarason. Djarason ta Vitesse kontra ekipo di Uruguay. Anto nos ta aki dena. pa trese partido ei tambe pasobra nos lema ta un ranká te final ku tur e weganan. Wak pa bo ta huntu ku nos djarason tambe aki den Stadion Antonio Trinidad. Chau! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Ultimo modelonan di e famoso marca Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e SUV di momento, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelo di e famoso pick-up Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X caba? Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofrece servicio pa lease auto. Sicilia Leasing. Pa un auto confiabel y di calidad excelente, drop in na Calle Industria shete of tuma contacto cu Sicilia Motors na telefon 717 5505 of via WhatsApp na 777 5505. Sicilia Motors. No soñ'é, cor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2.